y aquí con otro video más para el canal de reparaciones de audífonos. En esta ocasión me trajeron unos audífonos. Esta es una marca poco conocida aquí en México, o bueno, tal vez uno de ustedes ya ha comprado esos audífonos. Esta marca es de Anker y el modelo es, la marca submarca, que tampoco entiendo tanto, es Soundcore, y el modelo, como aquí dice, es el Live 2 NC, que es cancelación de ruido, noise cancelling. Y el cliente me estaba platicando, los compró hace un mes y ya presentan una falla, que es un ruido extraño que emite la bocina izquierda. Les voy a presentar el sonido extraño que emite la bocina, para que si a ustedes les llega a pasar puedan solucionar el problema. Y como pudieron escuchar, es un sonido extraño el que hace estos audífonos en la bocina. Es cuando te lo pegas o se escucha alguna canción o algo, un bajo, un bajeo, empiezan a producir ese sonido extraño. Y pues bueno, vamos a desarmarlos. Lo primero que tienes que hacer es quitar la almohadilla. Es realmente fácil, no podemos, es nada más retirarla así como un desarmador. Y para quitar la bocina son 4 tornillos solamente. Para los que no sepan, esta marca es hecho bajo la dirección de la empresa Anker. Es una de las electrónicas chinas más grandes y su sede está en Shenzhen, exactamente en Guangdong. Esta marca es conocida por producir electrónicos de computadora, periféricos, etcétera, etcétera. Y bueno, aquí está todo. Y aquí ya está. Aquí hay que tener cuidado porque podemos romper el cable. Tenemos que soldar. Son 4 tornillos. Y lo que nos va a interesar ahorita es esto. Lo que tenemos que hacer es quitar esta tapa y ya podemos ver la bocina. Ahí está. Esta es la tapa que cubre. Como pueden ver, tiene una especie de 2 resortes que son los que hacen contacto con la tarjeta, que ese es el positivo y el negativo para la bocina. Y quitar la bocina es realmente muy fácil. O sea, solamente, agarras un desarmador plano y la retiramos. O sea, no tiene pegamento estas bocinas. Ok, este es el problema. Es la que se necesita cambiar para que funcione bien. La verdad es que yo no entiendo cómo la persona, yo entiendo el problema, ¿verdad? Pero la persona está, pues, puede estar triste, ¿verdad? Porque pues compras unos audífonos y en menos de un mes se te descompones, pues es una inversión que haces, ¿verdad? Para traer unos audífonos mejores. Y el problema es que, no puedes reclamarle a nadie, ¿verdad? Porque los compras en línea. Eso es lo que me platicó él. O sea, pues a quién le reclama, no hay nadie a que reclamarle. Es porque los compró en AliExpress. Pero bueno, eso ya será tema para otros videos. Esta es la bocina que traía y esta es la bocina que se va a instalar. Estas bocinas son especiales porque son para cancelación de ruido exclusivamente. No puedes poner otra bocina porque no te va a funcionar. Tiene que poner una bocina que sea para cancelación de ruido. A diferencia de esta, el problema es que estas hacen contacto. Como ya no existen refacciones originales de esta marca, se tiene que acoplar una bocina. Y en este caso lo que voy a hacer es acoplarla. Voy a instalar una bocina para que pueda funcionar bien. Vamos a ponerle la bocina aquí, exactamente aquí. Y le vamos a soldar unos cablecitos para que puedan salir de la tarjeta.
resoldar el micrófono de la cancelación de ruido para que vuelva a funcionar. Ya tuvimos que hacer esa modificación en la bocina, ya que no encontré refacciones directamente con el fabricante, y pues tuve que hacer eso. Pero bueno, eso casi funciona en todos los audífonos que tienen cancelación de ruido, a excepción de varios modelos. Ahorita lo que vamos a hacer es cerrar todo y vamos a probar que todo esté funcionando correctamente. Y pues ahí ya quedaron los audífonos. Lo que sí hay que tomar en cuenta es que la bocina sí debe de ser de 16 ohmios, con las especificaciones esas de que sea cancelación de ruido. Y pues ahí está. Vamos a hacer una pequeña prueba de la bocina. Como lo pueden notar, ya no se escucha ese ruido molesto. Y si quieren seguir viendo más videos, suscríbanse al canal y nos vemos hasta el próximo domingo. Chao.